Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi ellezî ceale salâtel cum'ati min şeairil İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Litekûne mükeffiratan lizzunûbi ve mutahhiratan lil âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidînel-mürşidînel mehdiyîne min ba'dih ve vuzerâihil-kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel-a'immeti hulefâi Rasûlillâhi alet-tahkîk, emîril-mu'minîne hazreti Ebî Bekr ve Ömer ve Osman ve Alî ve alâ bakiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyühel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'ûh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâle Allâhu teâlâ fî kitâbihil-kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Vellezîne izâ fealû fâhişeten ev zalemû enfusehum zekerullâhe festağferû lizunûbihim ve men yağfiru'z-zunûbe illallâh ve lem yasirrû alâ mâ fealû ve hum ya'lemûn. Sadakallâhu'l-azîm. Ve kâle Rasûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem, Et-tâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Sadaka Rasulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Çoq aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı tövbe ve onıñ şartları aqqında olacaqtır. Muhterem musulmanlar, Yüce Allahu Teala insannı em yahşılıq, em de yaramaylıq yapabilecek şekilde yaratqan. Adam bazan aqılını ve iradesini qullanıp, dinimizniñ emir etkeni ve yahşı körgeni şeylerni yapar eken. Bazan da nefsiniñ ve duyğularınıñ tesirinde qalıp, dinimizge ters areketler yapması mümkün. Bu vaziyette yapılacaq şey, işlengen günah içün peşman olmaq ve Yüce Rabbimizge tövbe etmektir. Günahlar insannıñ maneviy dünyasını qarartqan lekelerdir. İstiğfar ise, Allahtan bağışlamaq ise, bu lekelerni temizlegen suv ve sabun kibidir. İstiğfar ile bu lekeler temizlenmese, olar ket-kete insannıñ içini qaplar, insannı ruhiy temizlik ve yücelikni is etmez alğa ketirir. İşte günah kirlerinden temizlenmek içün muracaat etilecek çare, tövbedir. Bu aqlarnıñ tışında Allahqa qarşı kelerek işlengen günahlarnıñ tövbesi üç şartqa bağlıdır. Birincisi, günahtan büs-bütün vazgeçmek. Ekincisi, yapqanına peşman olmaq. Ve üçüncisi, bir kere daa o günahnı işlememek. Eger de içinde qul aqqı olğan bir yaramaylıq işlengen olsa, aqqını ödemek ve elâllaşmaq kerek. Allahqa, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemge, ahiret kününe ve İslâmnıñ emir etkeni diger hususlarğa inanğan kişi, işlegen günahları içün kesinliknen ümütsizlikke tüşmemeli, Allahnıñ merhametinden ümütini coymamalıdır. Çünki Quran-ı Kerimde Allahu Teala bizlerge böyle buyura, Ayt, ya Peyğamber, Ey özleriniñ aleyhine adden aşqan qullarım! Allahnıñ rahmetinden ümüt kesmeñiz, çünki Allah tövbeden soñ bütün günahlarnı bağışlar. Şübesiz, O, çoq bağışlayıcı, çoq merhametlidir. Böylece günahkâr kimse, günahlarınıñ büyükligine degil de, Cenab-ı Haqnıñ rahmetiniñ kenişligine baqmalıdır. Tövbe ile alâqalı başqa ayetlerde de Allahu Teala böyle buyura, Kerçekten de Allah Teala tövbe etkenlerni sever. Olar, yani Allahtan qorqqanlar, bir fenalıq yapqanlarında ya da özlerine zulüm etkenlerinde Allahnı hatırlap, aman tövbe etip, günahlarınıñ bağışlanmasını isterler. Zaten günahlarını Allahtan başqa kim bağışlay bile? Bir de olar yapqan fenalıqlarında bile-bile israr etmezler. Allahtan mağfiret, bağışlanma tile. Kerçekten de Allahu Teala çoq bağışlayıcı, ziyadesinen merhametlidir. Dinimiz tövbe ve istiğfarnı Allah ile qul arasında cereyan etken bir adise olaraq qabul ete. Musulman tövbe ve bağışlanma tilegende, başqa bir yardımcığa yahut vasıtağa ihtiyac is etmeden bunı yapar. Allahnıñ biz qullarına açqanı tövbe qapasını sıq-sıq çalmalımız, bağışlanma tilemelimiz ve kerçek huzurnıñ bunda olğanını bilmelimiz. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem buyurdı ki, Allah qulunıñ tövbe etmesine uçsız-bucaqsız sahrada devesini, aşını, suvunı coyıp da, soñra tapqan adamnıñ quvançından daa da ziyade quvanır. Muhterem müminler! Yapqanımız bu qadar günah ve isyanlarğa rağmen, bu qadar qolaylıqlar ve müjdeler bergen Yüce Allahqa nasıl da tövbe etmeyik ve nasıl da günahlarımızdan temizlenmekni Ondan istemeyik? Allahnıñ Rasulü bile, Men er kün 70 kere Rabbime istiğfar etem degen. Qul tövbe ve istiğfar ile Rabbine yönelgeninden Allahnıñ rahmet deryası coşa, O qulnıñ günahlarını yuva temizley. Qulnıñ közünden aqqan bir damla peşmanlıq közyaşı ilâhiy rahmet yağmurlarını yağdırır. Yürekteki çöplükni temizlep alıp keter. Demek ki, tövbe ve istiğfar qul içün öz-özünden bir rahmettir. Tövbe ve istiğfar insannıñ ruhunı sıqıntılardan qurtarğan bir ilâctır. Sevgili Peyğamberimiz bir hadisinde buyurmıştır ki, Accilû bit-tevbeti qablel-mevti. Ölmeden evel tövbe etmeye aşıqıñız. Demek ki, sayğılı cemaat, emiyetli, emiyetli olğan husus şu ki, can boğazğa kelmeden evel Yüce Allahnıñ soñsuz rahmetinden faydalanmalı ve tövbemizni keçke qaldırmamalımız. Allahu Teala cümlemizni tövbe etken ve tövbeleri qabul olunğan qullarından olmamıznı nasip etsin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفي فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد اللهم عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Sayğılı cemaat, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 915 grivnâdır, toplam olaraq ise 91 595 grivnâdır. Allahu Teala bermiş sadaqalarımıznı, qılacaq cuma namazımıznı ve bütün ibadetlerimizni qabul ve maqbul etsin.